Мухтавлӑ ентешсене халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Тӑван ятсем» проект пурнӑҫланчӗ. Ултӑ уйӑхра авторсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттерчӗҫ. Аса илтеретпӗр, проектӑн тӗп тӗллевӗ паллӑ ҫынсен ячӗпе хисепленекен чарӑнусенче республика, ҫӗршыв шайӗнче пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунӑ ҫынсен пирки кӗске информаци каласа парасси. Тӑван ятсем проект йӗркелӳҫисем республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче мухтавлӑ ентешсен пултарулӑхӗпе, кун-ҫулӗпе тӗплӗн паллаштарчӗҫ, викторинӑсем те ирттерчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Тӑван ятсем проект финалне кайма тивӗҫ пулчӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тупӑшӑвӗнче Шупашкарти 55-мӗш шкул вӗренекенӗ Денис Холоднов палӑрчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Денис Холоднов финал кунхине ирхи пилӗк сехетрех вӑраннӑ. Мухтавлӑ ентешсем пирки вӑл тепӗр хутчен вуласа тухнӑ. Хӑйӗн пӗлӗвӗнче вӑл пӗрре те иккӗленмен. Мӗншӗн тесен конкурса раштав уйӑхӗнчех хатӗрленме пуҫланӑ. Ун чухне вӑл пӗрремӗш викторинӑна хутшӑнса финала тухнӑ. Я распечатал листок. Эпӗ мухтавлӑ ентешсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки хут пичетлесе кӑлартӑм. Кунне виҫӗ-тӑватӑ хутчен вулаттӑм. Денис тӗп парнене смартфон илме тивӗҫрӗ. Раҫҫейри студентсен отрячӗсен председателӗ Юлия Аланова чи кирли парне мар, тӗрлӗ енлӗ аталанни, пӗлӳ пухни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Шкул ачисене малашне тӗрлӗ конкурса хутшӑнма сӗнчӗ. Уява Олимп чемпионӗ Елена Николаева та хутшӑнчӗ. Ача чухне вӑл Андрия Николаев пек пулма ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗтленни пурнӑҫланнӑ та. Тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарнине спортсменка тепӗр хут ҫирӗплетрӗ.